Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yesu njiec baamz daaih lorz Njoux Dingh laaix nyei mienh, zuqc mienh mangc piex zoux dorh zoux hoic ninh. Zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, dix yie nyei zuiz daaih, zuqc biopv jienv yiem wuov zoux duqv buoqc hnoi. Ziouv Yesu nangv daaih weic Tin-Hungh hnamv mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn teix maanc mienh zuiz. Ziouv Yesu nangv daaih sienx ziouc duqv ziangh jienv. Yesu nduqc dauh youh maanc mienh. Yesu cingx siex maengc daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh hnyouv sienx nyiemc Yesu zoux Ziouv, Yesu nyei buoz nziaamv tengx yie ganh nduqc zuiz, bun yie duqv njoux caux yietc liuz nyei maengc. Yesu aengx nangv daaih zoux maanc muotc nyei hungh. Yie gengh dorh ziex meih ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangv daaih dingc jiex daaih nyei qaqv, zuoqc jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Yesu aengx nangv daaih zoux maanc muotc nyei hungh. Yie gengh dorh ziex meih ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangv daaih dingc jiex daaih nyei qaqv, zuoqc jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Zuoqc jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Zuoqc jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Zuoqc jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih wuov zaang mbuo duqv juangc jienv gorngv taux Ziouv Yesu zuqc siouc kouv, zuqc mienh hoic, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh zoux doqc, yaac zuqc orqv nyei baamh mienh dorh ninh mingh dingh ziepc nzaangc jaax daic, yaac biopv jienv. Mv baac taux da'faam hnoi Ging-Sou gorngv ninh nangh daaih aqv. M'daaih hnangv naaiv diuh Ziouv Yesu nangh daaih nyei nzung gorngv nor, Ziouv Yesu daic mingh, Ziouv Yesu aengx nangh daaih se weic Tin-Hungh hnamv mbuo. Ziouv Yesu daic mingh, Ziouv Yesu aengx nangh daaih se bun mbuo lungh ndiev mienh maaih lamh hnamv dorngx. Ziouv Yesu daic mingh, Ziouv Yesu aengx nangh daaih se weic bun maanc mienh sienx kaux ninh ziouc haih duqv njoux, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu zuqc baamh mienh hoic ninh siouc kouv zuqc daic mingh, mv baac da'faam hnoi Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih, ninh ziouc duqv lingc hingh jiex baamh gen nyungc-nyungc nyei jauv mi'aqv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih maaih qaqv maaih lingc njoux mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh. Mbuo jangx duqv mbuo buatc yiem naaiv baamh gen nyei mienh nor, mbuo buatc maaih dauh mienh hlo hlang gau, ninh gauh henv jiex aqv. Mv baac maiv lauh aengx maaih dauh gauh henv ninh. Mbuo buatc dauh mienh yaac guai gau, maaih banh zeic gau, mv baac maiv lauh aengx maaih dauh gauh guai ninh. Maaih deix mbuo buatc mienh yaac butv zoih gau, njien-youh gau mv fungc aqv. Mv baac maiv lauh aengx maaih dauh gauh butv zoih ninh. Naaiv baamh gen nyei jauv se hnangv naaic nor aqv. Yietc baan mienh jiex liuz yietc baan jiex, yietc nyungc jauv jiex liuz aengx maaih ganh nyungc daaih tiuv mi'aqv. Mbuo yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev maaih njien-youh nyei ziangh hoc, yietc hnoi njien-youh gau, mv baac njang hnoi yietc tiuv mi'aqv, maiv hnangv loz wuov nor aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei sic mbuo kaux maiv wuonv. Mv baac kungx maaih nduqc dauh kaux duqv wuonv, yietc liuz maiv haih goiv yienc nor, se kungx Ziouv Yesu ganh hnangv. Se gorngv haaix dauh bangc Ziouv Yesu, sienx Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu dorh ninh nyei maengc nor, wuov dauh aqv yiem naaiv seix zaangc yaac haih duqv njien-youh, haih maaih lamh hnamv dorngx. Weic zuqc Ziouv Yesu zuqc mienh zorqv ding ziepc nzaangc jaax daic mingh, mv baac Tin-Hungh longc ninh nyei domh qaqv bun Ziouv Yesu aengx nangh daaih. Weic naaiv Ziouv Yesu ziouc maaih qaqv maaih lingc tengx dauh dauh sienx ninh nyei mienh. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic mingh, ninh mbuo aengx dorh ninh mingh zaangc jienv wuov zouv. Ziouv Yesu nyei sai-gorx caux dauh dauh dongh hnamv Ziouv Yesu wuov deix mienh ninh mbuo za'gengh nzauh haic. Maiv gunv Ziouv Yesu jaa-ndaangc gorngv mbuox ziangx ninh mbuo, ninh oix zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax daic, mv baac buo hnoi ninh aengx oix nangh daaih. Maiv gunv Ziouv Yesu ndongc haaix nyei longc hnyouv porv mengh bun ninh mbuo muangx, mv baac ninh mbuo maiv bieqc hnyouv, ninh mbuo maiv sienx Ziouv Yesu nyei waac. Mbuo yaac maiv ngopv ninh mbuo, mbuo yaac maiv daanh ninh mbuo, weic zuqc wuov zanc Ziouv Yesu caux jienv ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv Singx Lingh daaih tengx ninh mbuo porv mengh, tengx ninh mbuo haih bieqc hnyouv. Hnangv naaiv ninh mbuo za'gengh nzauh haic. Mv baac dongh Ziouv Yesu biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu bun wuov deix m'sieqv dorn buatc, ninh mbuo youc gamh nziex youc a'hneiv gau, njien-youh gau mv fungc aqv. Wuov deix m'sieqv dorn aengx mingh mbuox Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo, mv baac ninh mbuo yaac m'daaih hnyouv nzotv nyei, ninh mbuo yaac corc maiv gaengh sienx dingc. Zuov taux Ziouv Yesu ganh hinc cuotv daaih bun ninh mbuo buatc, ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh nangh daaih ziangh jienv aqv. Naaiv tengx ninh mbuo maaih baengh orn maaih njien-youh taux daauh taux mueiz, weic zuqc ninh mbuo funx Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei hungh diex. Ninh mbuo yaac funx jienv gorngv maaih norm hnoi Ziouv Yesu oix liepc I^saa^laa^en Guoqv daaih, Ziouv Yesu zoux hungh, ninh mbuo ziouc duqv njien-youh aqv. Mv baac ninh mbuo yaac maiv jangx taux yietc deix loz-ngaengc waac gorngv Ziouv Yesu oix zuqc siouc kouv, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh daix. Mv baac zuov Ziouv Yesu nangh daaih, Ziouv Yesu ziouc hingh jiex daic nyei qaqv mi'aqv. Naaiv yaac fih hnangv nyei, maiv daan Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo maaih lamh hnamv dorngx, njien-youh a'hneiv gau hnangv, yaac benx meih nyei, yaac benx yie nyei njien-youh, yaac bun meih maaih lamh hnamv dorngx, bun yie maaih lamh hnamv dorngx, bun mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx se dongh naaiv. Ziouv Yesu zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh mangc piex, yaac zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax daic se weic mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, meih duqv hnamv taux norm dorngx nyei fai? Maiv gunv Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic se duqv 2000 lengh hnyangx jiex daaih aqv. Mv baac mbuo nor maaih deix duqv 10 lengh hnyangx, 20 lengh, 30 lengh hnyangx, 40 lengh, 50, 60 lengh hnyangx, 70 lengh hnyangx nyei mienh, 80, 90 lengh hnyangx nyei mienh yaac maaih nyei. Wuov nyungc mbuo hnamv daaih dongh mienh zorqv Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax wuov zanc, mbuo oix zuqc aengx zuov 2000 hnyangx mbuo cingx daaih cuotv seix daaih. Wuov nyungc mienh hoic Ziouv Yesu, mienh dorh Ziouv Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax daic, se maiv zeiz mbuo nyei zuiz maaih buonc mingh hoic Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic fai? Zeiz nyei lorqc. Mbuo nyei zuiz ndongc haaix zungv maaih buonc hoic Ziouv Yesu nyei. Weic zuqc yiem Yo^han da'yietv zaang 29 yiemc nqa'haav wuov nqan gorngv, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Weic naaiv Ziouv Yesu zuqc siev ninh nyei maengc daic se laaix mbuo maanc mienh nyei zuiz. Ziouv Yesu zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic se laaix maanc mienh nyei zuiz. Hnangv naaiv Ziouv Yesu laaix mbuo nyei zuiz daic mingh, aengx nangh daaih ziouc hingh jiex daic nyei qaqv. Weic naaiv haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv ih zanc mbuo juangc jienv gorngv taux Ziouv Yesu nangh daaih, ninh aengx caux ninh nyei sai-gorx mbuo yiem naaiv lungh ndiev 40 hnoi, aengx njaaux ninh mbuo yaac caux ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei, nqa'haav laai ninh cingx daaih faaux tin-dorngh. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx tov Wuonh Ceng fin-saeng dorh mbuo doqc. Naaiv yiem Gong-Zoh da'yietv zaang da'yietv taux 11 yiemc. Gong-Zoh da'yietv zaang da'yietv taux 11 yiemc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Zien oix nyei Te^o^fi^latv aac, yie fiev da'yietv buonv sou gorngv Yesu zoux nyei gong caux njaaux nyei waac yiem ninh jiez gorn zoux gong, taux Tin-Hungh dorh ninh faaux tin-dorngh. Maiv gaengh faaux tin-dorngh wuov zanc, ninh longc Singx Lingh nyei qaqv paaiv ziangx waac bun ninh ginv daaih nyei gong-zoh. Yesu zuqc hoic liuz maengc, nqa'haav 40 hnoi gu'nyuoz ninh hinc cuotv camv nzunc bun ninh nyei gong-zoh mbuo buatc, yaac zoux ziex nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh za'gengh ziangh jienv. Ninh yaac caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv-louc. Yesu caux gong-zoh mbuo yiem wuov zanc, ninh hatc gong-zoh mbuo, Maiv dungx cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh. Zuov jienv zipv yie nyei Die laengz bun nyei zingh nyeic, dongh yie mbuox meih mbuo wuov. Yo^han longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, mv baac maiv maaih mbuoqc ziex hnoi, Tin-Hungh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Gapv zunv wuov zanc, gong-zoh mbuo naaic gaax, Ziouv aah! Ih zanc taux ziangh hoc meih oix liepc I^saa^laa^en Guoqv jiex daaih hnangv loz wuov nor fai? Yesu dau ninh mbuo, Zaangc Diex longc ninh ganh nyei hatc maaz dingc daaih nyei ziangh hoc caux nyutc zeiv haaix zanc taux maiv zeiz meih mbuo oix zuqc hiuv. Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, dorng jienv ninh mbuo nyei hmien, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Gong-zoh mbuo mangc jienv ninh faaux wuov zanc, maaih dorv mbuonx daaih torngv jienv Yesu. Ninh mbuo ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Gong-zoh mbuo corc yiem wuov nuqv-nuqv nyei mangc jienv lungh. Liemh zeih maaih i dauh mienh zuqv jienv lui-baeqc souv jienv ninh mbuo nyei ga'hlen gorngv, Gaa^li^li Mienh aah! Meih mbuo zoux haaix nyungc souv jienv naaiv qaqv mangc gu'nguaaic lungh? Leih nqoi meih mbuo naaiv dauh Yesu, Tin-Hungh dorh faaux lungh mi'aqv. Meih mbuo buatc ninh hnangv haaix nor mingh, ninh aengx oix hnangv wuov nor daaih. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc zuqc Ziouv laengz bun nyei. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc dorngc, fai jaax-zinh nyei fai, ziepc nyuonh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zanc zuqc buangh Ziouv taux jiex wuom wuom, yietc liuz zuov jienv daaih, meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, yie daaih zipv sienx nyei ziangh maengc, yiem Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zanc zuqc buangh Ziouv taux jiex wuom wuom, yietc liuz zuov jienv daaih, meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, yie daaih zipv sienx nyei ziangh maengc, yiem Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Mienh muoz-doic aac, mbuo juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih se hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor aqv. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen se weic oix njoux mbuo dauh dauh lungh ndiev nyei mienh. Mv baac mbuo baamh mienh daaih hnangv naaiv, maaih deix haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx ziouc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Maaih deix haiz liuz Ziouv Yesu nyei kuv fienx hnamv daaih longx nyei, mv baac maiv gaengh oix sienx, zuov jienv lauh deix cingx daaih sienx. Maaih deix nor haiz mv baac ninh mbuo daaih zotv jienv nor maiv oix haiz maiv oix muangx aqv. Maiv gunv sienx daaih nyei mienh fai maiv gaengh sienx nyei mienh muoz, mbuo oix bun dauh dauh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen se weic oix njoux mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh, se bun mbuo sienx ninh, bun mbuo bangc ninh, mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo yaac hiuv duqv Ziouv Yesu nyei sai-gorx maaih deix m'daaih hnyouv ngaengc nyei. Ziouv Yesu nangh daaih aqv. Ziouv Yesu yaac hinc bun ninh mbuo buatc liuz aqv. Mv baac ninh mbuo maaih deix corc hnyouv ngaengc, hnyouv mbungh mbienv, corc maiv sienx dingc Ziouv Yesu za'gengh nangh daaih. Gorngv zaqc nyei nor, mbuo yaac m'daaih hnangv ninh mbuo nor, mbuo maaih camv nyei za'gengh sienx dingc Ziouv Yesu zuqc daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo maaih deix nor sienx nyei mv baac hnyouv mbungh mbienv nyei, longx nyei, kuh yiem nyei, maiv maaih haaix nyungc nyauv nyei ziangh hoc nor sienx dingc Ziouv Yesu. Mv baac se gorngv maaih sic daaih nyauv nor, hnyouv ziouc mbungh mbienv aqv. Hnangv naaiv mbuo yaac oix zuqc zorc mbuo ganh nyei buonc tengx mbuo haih sienx wuonv. Se gorngv mbuo maiv maaih qaqv sienx wuonv nor, mbuo tov Ziouv Singx Lingh tengx mbuo haih sienx wuonv. Tov Ziouv Singx Lingh porv mengh bun mbuo, tengx mbuo haih mengh baeqc, mbuo ziouc sienx wuonv maiv mbungh mbienv nyei jauv. Ziouv Yesu daic mingh, ninh aengx nangh daaih. Ninh aengx yiem naaiv lungh ndiev 40 hnoi. Ninh hinc 11 nzunc, bun m'sieqv dorn buatc, bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc. Maaih nzunc Ziouv Yesu yaac hinc bun 500 lengh nyei mienh buatc. Dongh Ziouv Yesu maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zungv gorngv ziex nzunc mbuox ninh mbuo, ninh oix zuqc siouc kouv, zuqc baamh mienh mangc piex, zuqc baamh mienh hoic, zuqc baamh mienh zorqv ninh dingh ziepc nzaangc jaax. Mv baac biopv jienv jiex liuz buo hnoi, Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Ziouv Yesu mbuox nzunc yaac aengx mbuox nzunc ninh mbuo, taux ziangh hoc nyungc-nyungc ei jienv Ziouv Yesu nyei waac cuotv. Ziouv Yesu zuqc mienh mangc piex, Ziouv Yesu zuqc mienh zorqv, Ziouv Yesu zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mborqv, yaac zuqc mienh zorqv ninh mingh dingh ziepc nzaangc jaax daic. Ninh mbuo ziouc dorh Ziouv Yesu mingh zangx jienv zouv. Buo hnoi liuz, Ziouv Yesu ziouc nangh daaih aqv. Mbuo haiz hnangv gaax sai-gorx mbuo maiv horpc zuqc lungh hluotv. Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic mingh biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih. Ninh mbuo horpc zuqc sienx wuonv sienx dingc gorngv, cuotv daaih nyei jauv za'gengh ei jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Mbuo hnamv daaih sai-gorx mbuo duqv haiz Ziouv Yesu nyei waac, yaac duqv buatc cuotv daaih nyei nyungc-nyungc sic doix nzengc Ziouv Yesu nyei waac mi'aqv. Mbuo hnamv daaih ninh mbuo horpc zuqc sienx dingc sienx wuonv hnyouv maiv mbungh mbienv naaiv nor. Mv baac ninh mbuo zungv maiv sienx dingc. Ninh mbuo corc hnyouv mbungh mbienv. Maaih deix sienx Ziouv Yesu za'gengh nangh daaih aqv, mv baac maaih deix corc maiv dingc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh sienx Yesu daaih, mbuo sienx dingc Ziouv Yesu nyei waac maiv mbungh mbienv hnyouv aqv, zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Maaih deix za'gengh sienx dingc maiv mbungh mbienv hnyouv aqv. Nangh yaac sienx dingc Ziouv Yesu, daic yaac sienx wuonv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc haih hoic duqv zuqc ninh, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nduov ninh mbienv hnyouv aqv. Mv baac mbuo maaih ziex dauh daaih hnangv gu-biuh nor, yiem wuov wuom gu'nguaaic hnangv, maiv maaih dorngx njiec nzungh. Nzaaux buonc ninh mingh baqv bung, ninh yaac mingh. Nzaaux aengx buonc ninh njiec naamh wuov bung, ninh yaac mingh aqv. Nzaaux buonc ninh mingh dong bung, ninh yaac mingh. Nzaaux aengx buonc ninh daaux nqaang mingh fai bung, ninh yaac a'hneiv nyei mingh aqv. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu nangh daaih, ninh hinc bun Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa buatc ninh. Ninh yaac hinc bun wuov deix ganh dauh Maa^li^yaa buatc ninh. Ninh yaac hinc bun Bide buatc ninh. Ninh yaac hinc bun mingh I^maa^utc Laangz wuov deix i dauh sai-gorx buatc ninh yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv. Aengx maaih nzunc ninh hinc bun 10 dauh sai-gorx buatc weic zuqc Tomatv maiv yiem wuov. Dongh duqv buatc liuz Ziouv Yesu wuov deix sai-gorx yietv buatc Tomatv ninh mbuo gorngv, Yie mbuo duqv buatc liuz Ziouv loh! Meih jangx duqv nyei fai? Tomatv hnangv haaix nor dau? Tomatv gorngv, Cuotv liuz yie duqv yie nyei buoz-ndoqv coqv jienv Ziouv nyei buoz nyei dingh hanh, yaac cuotv liuz yie duqv yie nyei buoz-ndoqv coqv jienv Ziouv nyei la'nyapv wuov norm cangh hanh nor, yie maiv sienx. Nqa'haav yietc norm leiz-baaix qiex liuz, Ziouv Yesu aengx daaih souv jienv ninh mbuo nyei nza'hmien. Wuov nzunc hnoi Tomatv yaac yiem wuov. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox Tomatv, Tomatv aac, meih dorh meih nyei buoz-ndoqv daaih coqv jienv yie nyei buoz nyei dingh hanh, yaac dorh meih nyei buoz-ndoqv daaih coqv jienv yie nyei la'nyapv nyei cangh hanh maah! Wuov nzunc hnoi Tomatv hnangv haaix nor dau? Ninh maiv maaih waac dau aqv. Ninh maiv hiuv duqv gorngv haaix nyungc aqv. Ninh kungx gorngv, Yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu ziouc mbuox Tomatv gorngv, Weic zuqc meih buatc yie, meih cingx daaih sienx. Mienh muoz-doic aac, oix orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Mbuo maiv dungx zuotc Tomatv nyei nyungc. Mbuo maiv zuqc zuov taux mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc liuz Ziouv Yesu, yaac maiv zuqc zuov taux mbuo nyei buoz-ndoqv duqv coqv liuz Ziouv Yesu nyei dingh hanh mbuo cingx daaih sienx. Se gorngv haaix dauh hnangv naaic zoux, se gorngv haaix dauh hnangv naaic zuov nor, nzauh heix naaic norm ziangh hoc maiv daaih bun ninh. Nzauh heix ziang naaic zaih, nzauh heix ziang naaic piatv mi'aqv. Ziouv Yesu ganh laengz naaiv deix waac bun dauh dauh mienh. Ziouv Yesu gorngv, Haaix dauh maiv buatc jiex yie, mv baac sienx yie, wuov dauh ziouc maaih orn-lorqc aqv. Ziouv Yesu nangh daaih ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mbuo maiv haih zuov taux mbuo nyei m'zing haih duqv buatc ninh cingx daaih haih sienx. Se gorngv mbuo zuov nor, mbuo piatv ziangh hoc aqv. Aengx maaih nzunc ninh yaac hinc bun siec dauh sai-gorx mbuo buatc. Aengx maaih nzunc ninh yaac hinc bun 500 lengh dauh gorx-youz buatc ninh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu nangh daaih zoux haaix nyungc ninh maiv yietc zaqc nzuonx tin-dorngh, mv baac aengx yiem baamh gen 40 hnoi, aengx buangh ninh nyei sai-gorx caux ziex dauh mienh. Zeiz nyei. Dau nyei waac se dongh Gong-Zoh 1 zaang 3 yiemc wuov hnangv naaiv gorngv, Yesu zuqc hoic liuz maengc, nqa'haav 40 hnoi gu'nyuoz ninh hinc cuotv camv nzunc bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc, yaac zoux ziex nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv ninh za'gengh ziangh jienv. Ninh yaac caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv-louc. Mbuo hiuv duqv nyei, Ziouv Yesu haaix zanc yietc nzauh taux mbuo baamh mienh nyei lingh wuonh, oix bun mbuo baamh mienh duqv njoux, oix bun mbuo baamh mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic, Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih, se ninh maiv zeiz longc diqv dien ziangh hoc caux ninh mbuo nzaaux nqa'haav laai nyei ziangh hoc, caux ninh mbuo nzaaux gorngv taux leiz-hiaang nyei jauv, maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac Ziouv Yesu aengx caux ninh nyei sai-gorx mbuo yiem 40 hnoi naaiv lungh ndiev, weic oix bun cing wuov deix zieqv duqv ninh za'gengh daic mingh, za'gengh nangh daaih aqv. Yangh naaic jiex daic nyei qaqv maiv haih hingh ninh aqv. Ziouv Yesu oix bun ninh mbuo sienx dingc. Ziouv Yesu oix bun ninh mbuo sienx wuonv. Ziouv Yesu caux ninh mbuo yiem, kuinx ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, nuqv Tin-Hungh nyei jauv-louc bun ninh mbuo mangc, bun ninh mbuo buatc, bun ninh mbuo muangx, tengx ninh nyei sai-gorx mbuo haih sienx wuonv gorngv ninh se dongh ziangh jienv wuov dauh Njoux Ziouv, se dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh wuov dauh. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu hatc ninh nyei sai-gorx mbuo zunh kuv fienx gormx lungh ndiev se maaih i nzunc. Maaih nzunc yiem Gaa^li^li se dongh Matv^taai 28 zaang 16 taux 20 yiemc wuov. Aengx nqa'haav laai wuov nzunc se yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Aengx yiem naaiv Gong-Zoh da'yietv zaang da'luoqc taux 11 yiemc. Dongh naaiv nzunc Ziouv Yesu paaiv nyei waac se dongh naaiv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo za'gengh muangx Ziouv Yesu nyei waac yaac ei jienv zoux. Kuv fienx yiem Gong-Zoh mbuo wuov daaih yietc doic jiex yietc doic cingx daaih taux mbuo nyei m'normh. Mbuo cingx daaih haih duqv haiz ziouc haih duqv sienx Ziouv Yesu cingx duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, naaiv nzunc Ziouv Yesu nangh daaih, Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mv baac dongh ninh paaiv bun ninh nyei gong-zoh mbuo wuov deix waac, paaiv bun ninh nyei sai-gorx mbuo wuov deix waac, yaac fih hnangv nyei paaiv liuz bun mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, yaac benx mbuo nyei buonc. Mbuo oix zuqc ndaam-dorng. Mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv Yesu paaiv nyei waac zoux. Mbuo oix zuqc taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo nyei laangz zaangc mienh, bun mbuo nyei saengv, bun mbuo nyei guoqv, aengx mingh taux jomc lungh ndiev. Naaiv se Ziouv Yesu paaiv bun yie caux meih juangc jienv zoux nyei gong. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh, tengx jienv mbuo haih dorh Ziouv Yesu paaiv bun mbuo zunh kuv fienx nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac tengx jienv mbuo haih dongh hnyouv juangc jienv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.